Nanim paɣa bini maa yi pali nyin zaŋ niŋ n tahali maa ni na. Di pali man toora man ʒila kpɛ ka kana. Ni kuliga. Manima ka ma koli mo dama n garawa maa di bela kpɛ ŋɔ. Ya polo shee jabili nti ka a ti diri fiila shɛli o ni diri maa. Ka taali ka wula nyɛ ŋun lee vuui ka zaŋ o bini zali? Mani n-vuui. Ka a yɛn niŋ? Dama a sheegi tali chaŋ ka polo. Naawuni paɣa mi o ni yɛli shɛm maa ka taali ka o yɛli maa. Ka o ni yɛli shɛli maa, ka a nini yɛn zib o zuɣu. Pahi n-siɣir o nanim paɣa maa gar o la yaa maa. Di zaa ma yaa ka a gari ba ŋɔ maa. A shɛli a gba ka yɛm fa. Di yi kala sheejabili ŋɔ, ŋuni nti chɛ ka yi yɛri ma yɛtɔɣa yoli? Yi di pɔri ni yi yɛli ma yɛtɔɣa yoli. Zaŋ a ni ku siri tani ka lala ka bɛ yɛn a garigi yɛtɔɣa maa. Chɛ ka di zani ni. Di chaɣiri paagi m mina, ku chɛ ka di kpali maa mini ba zuɣu ni. To a mi ni din puma, dini n-woli ma ka n ʒiɛya ŋɔ. N taritila maha. A nya a ni di fiila shɛli maa, a nina ayi ni nya, a kul a ni yɛl a ma ni din pum o, dini n-woli ma. Di yaɣi lala. Ka yi baŋ ni yinim yɛn zab o zuɣu, yin zab o. M ba, m ba, m ba, n ni chaŋ kuligi maa, a nyaɣi n ʒi kom maa kuna? Hmm. Man chaŋ ni n ti tooi kom maa, sɔhi zaa ka n zaŋ garawa maa tahi. Kaman chaŋ ni n ti tooi kom ŋɔ, man chaŋya ka m ma na ni m paɣa n-toora. Kaman ya o ya sɔhi zaa ka n zaŋ m bini ŋɔ na ti zaŋ zali. Ya di zuɣu o toogi ma n-toora. O shɛŋa nyɛ o ni tuma turi shɛli. N ku tuma hali ti yɛli ma ni m mali shi ni n nimbili ni nya. Ni a nimbili ni nya? Ɛɛn. Nanuŋ paɣa n-yɛli a ni a nimbili ni nya? Ɛɛn ba. Dagbani bɛ ni ti yɛli nir ni o nimbili ni nya, ka yɛtɔɣ bihi ka bɛ yɛya maa. Di zuɣu nanuŋ paɣa ni yɛli a ni a nimbili ni nya maa, yɛn yaɣisimi n-chaŋ nti paɣ o ka o baŋ ni o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ka yɛtɔɣa baa. Din chihiri zaa ka o yɛli maa, N ti ku yɛli ma Shitaan bia ni a nimbili ni nya. Yaɣima, yaɣigi chaŋ, chaŋ chaŋ. A yɛn ka ti kani maa? Eh, alaafee. N ku doya yɛn ka n bia ŋɔ kana ti yɛ o ni kana kuli o ka a ti niŋ o shɛm. Ka a ti yuli yɛtɔɣa hali ti yɛn ni o nini ni nya. Ka m bɔri ni m bɔhi a ni Dagbamba yi ti yɛn ni niri ni o nini ni nya yɛtɔɣa bɔyi ba, a yi mi ni di gbunni bɛ ya wɛ? A bia maa o kpɛhi ma la nini. Di zuɣu ka a yɛn ni o nini ni nya. O nini ni nya maa o yɛn kpimi. O. O kurima, zaŋm o kuri ka o ti kara. Oi! Daa ku mimi ka yɛl o laa maa. Ka nir ŋun ʒi yɛlli gbinni ka yɛra. Tɔ maa nya m bia maa, o yi ti dɔni ka o zuɣu yaag o, m ma na nyumpaɣa, a ni kpi. O ni ku kpi shɛm maa, a gba ni kpi laa. Ka Nanuŋ m-bɔŋɔ, Dagbaŋ, Dagbaŋ m-bɔŋɔ maa. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari. Nanuŋ sonya o poya ni o naai ti balibu. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Gari ka ti chaŋ o mashin tɔɣani ka a ni m bia ni kpi. To m bia maa yi kpi zuŋɔ biɛɣuni a gba sa nyɛla ŋun yɛn kpi. Gari ka ti chaŋ. Kpɛŋɔ tiŋkpaŋ la yino ka n laɣisi n zaŋ ka niŋ li n yu kpɛŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka n suhu ni bɔri shɛli ka n niŋli ka di zaa niŋ. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari. Nanuŋ sonya o poya ni o naai ti balibu. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Yɛlimaŋli o shiri n zali dabari. O ni zali dabari. Nanuŋ sonya ni zali dabari. Mandiya wula. Ma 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 Mandiya. Mandiya. Wai. Wai mandiya. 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 N daa pun yɛla ni man Shiitaani bɛ bi tim ni n ʒim ni biri ti yɛri m bia. To man deya kpiya. To maa nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, man Sitaani nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn di a nyɛvili. Nanim paɣa n-daa pun yɛla, Yɛman deeya yi ti kpi, n gba nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn ku a. To man deeya o kpiya. To maa nyɛ man Sitaani a ni tim ʒim shɛli ni maa. N ni yɛn zaŋla karante ŋɔ maa yaa yi sujɛli ni gbubi ŋɔ maa n ni ŋmaai a zuɣu ŋɔ maa. To amaa din niŋ ka nya shɛm ŋɔ maa, yɛn zaŋla karante ŋɔ maa m-bahi bee n-sɔŋ ka zaŋ nuhi ŋɔ n-ya n-ŋmahi n-fibigi a zuɣu ŋɔ bee n-wurisi a zuɣu ŋɔ maa. A yi baŋ ni a nyɛla doo, man daa yɛla ni di niŋ ka a shi ti niŋ. A yi baŋ ni a nyɛla doo, a zaŋ karante maa kpe ka di tabisi ma ka a nya. A ni baŋ ni dabba benimi ka paɣa be. Ka karante ŋɔ maa ka di bi nyɛligi n-wahi a nubihi ŋɔ bee ti kaani nanim paɣiba bɛn di kani maa. Hai! O maa ni yɛli shɛm maa, Nyɛ n kulila yiŋa, yi ka ti m bia na, ka o ti di a nyɛvili. Ka n ti bia na ka o ti di man deela nyɛvili shɛm maa, ka chɛ man Shiitaani yi zaŋ suu maa bahi ka ŋmahi fibig a zuɣu. Ya ŋɔ nima, ya bi ni yɛli ni n fibigila a zuɣu, di zuɣu deema. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari. Kafiri ka yin ti yɛn tim bia na, man bia ni daŋ a yiŋa, a bi mi man nanim paɣa. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. A nyɛ yaa chama, a nyɛ nanuŋ paɣa. O tum ma tuuni ya ŋɔ pam. Tom mi liri na nun paɣa. A liri o. Man gba ni liri na nun paɣa, na nun paɣa baŋa ni maa shiitaani n-liri o maa. N chaŋ a ti chɛ ka na nun paɣa baŋ ni o tum ma tuun shɛli maa, ka tuun bia m-bala. Ka tom kuna nti mali o shili. N tim bia o yiŋa, to hali gba yuŋ shɛli din yɛn sabigi ŋɔ, Naawuni gaafara, nanim paɣa ni baŋ ni maa shiitaani bɛ bi timdi mi n ʒim ni. Bɛ ni booni ma yu shɛli maa ka yu jɛliŋ n-nyɛ li, domi yini maŋmaŋa yi mi ka niriba ka n ku hali ka bɛ ti booni ma shiitaani maa. To n ŋɔ yaa shiitaani, a yɛtɔɣa maa n yɛli li maa, a mali ma la saawara, di mi di bi tu ni a chaŋ ti niŋ lala. Kaman a nya a bia maa ni kani kanni shɛli ŋɔ, a di ku pahiri ya suɣuro ka chɛ li ti Naawuni. A ni yɛn yɛli ni a lir o, ka o gba yɛn yɛli ni o niŋ ŋɔ, di yɛn ti kahi ti ni bi bɔri shɛm la. Di zuɣu a di ku pahiri ya suɣuro ka chɛ ŋɔnim maa zaa ti Naawuni. Naawuni ni bɔri shɛm m-bala. A nya man Shiitaani, m bɔrimi ni nanim paɣ ti yɛn kpi ka o nimdi ka di yaɣiri ka chɛri ka o baŋ ni man Shiitaani so bi tim ni n ʒi. M ma Nanim paɣa, ni bola ma alaafee ka pa alaafee. Ti kuli ʒila zuɣu ŋɔ ni m mini n kpambaliba ka a yɛtɔɣa paai ti. Naa ka yiŋɔ paya yiŋɔ leela tin yaɣu ka a yɛn be di ni niŋdi a yoo. A mini bɛ ni nya daa niŋ gadama kuliga ni, ka a yɛl o ni o nini ni nya. Ka o ba kana ni o ti bɔhi a nya bo taali din ka o tuma, ka di niŋ a min o vuri. Ka a bi zo o gba suli ni ninkurigu o ka yɛl o ni o nini ni nya. Nyin yɛtɔɣa zaa yɛn bahindila a nini ni nya nyin su yiŋ. A ni yɛli ba lala ka bɛ kuli biɛɣu shiri bi neei ka bɛ ni nya pam. Ka n noli su, bɛ zaŋla ti ti ma ka n noli sɔŋ ka ʒiya, ka m mi labi yɛn zanila tariga, ka biɛɣu bi neei ka a lan gbaag o ba ku. Shintɔni taali nyɛ a dini? Tɔ n yɛn yɛla mi, a bi lihiri a zuɣu ni, a bi lihiri a zuɣu ni. Dagbaŋ, ŋmampirigu, Nanu, ŋmani ni di buɣili nyɛ ti. Pa baa n-dɔɣi ka bua lɛli. A ni di kana ti ʒini ŋɔ maa, ti ni yɛn yɛ ti ma bia, dama ti zaa nyɛla zaɣ yini. Ka nyin tuma ti yɛn nyɛla a yɛn chɛrimi kuhiri niriba bɛma ni. M mina ni kpe n-saɣi tiŋgbani maa ni yɛla shɛm m-bala. A bi yuli a zuɣu ni a ni ʒi zuɣu biɛɣu. Nanim paɣa, zom Naawuni zuɣu, man ni ku nya a maa, man lihi n lu fa paɣa, a dihi ma vi. A ni shiri zaŋ ma ka a wuya ŋɔ niŋ shɛm ŋɔ, ka a yɛtɔɣa ti nyɛ shɛm maa, din viɛli m-bala. A ni ku wasa a piri hali maa, nanim ku ka o beni, bɔ n-tahili ka a bi ʒini ni? M ba wula, o ko n-wasa a pati ma. Di mi n-nyɛ o ya, o lam o ya. M ba wulana, naa ni na kari maa nyini su ya ŋɔ bee o? Ani n-su gbana maa bee a bɔhimi mi? M ba wulana, n yi bɔhi a mi, man ŋubila n ya na niŋ pooi ka gari duna Dagbɔŋ ŋɔ. Ni n ti ŋub pooi ka gari duŋmampiligu. A yi chaŋ n ya na ŋɔ, bɛ ʒi ma yu shɛli pahila na niŋ so n-nya. To di zuɣu ya ŋɔ, naɣila ŋun bi kpe n yɛla ni bee naɣila n suhu maa m-bi gbaai so n-kpe n yɛla ni, o kani. Nanu paɣa, a yɛtɔɣa m-bala? N yɛtɔɣa, yi yi bɔra yi ni gili n ya, tima lan kani ka yi ni tooi zaŋ o na ka o ti tooi ma. M ba o la, di saha ma na ni paɣa kuli yaa kuli ma. Kuli ma. O kpee n-daa nyɛ bɛ pam m-puhi ba ka binsaala lu bɛ zuɣu la. M ba o la, chɛɣu so ʒiya. Yɛlimaŋli man ŋuna man ka ti. Chɛɣu so ʒiya kamani a nyula buɣili la, dama a mi ni a ku nyu buɣili ŋɔ a yɛn nyɛla liɣiri. Chɛɣu so ʒiya a nya fooi gbarigu bibili beni ni chaŋ ti paagi o, o yi kana o yi bɔri ka yi Amaa m ba wula, yɛlimaŋli man ka tim. To din valiŋ. Naawuni gaafara, gushee naa di zɔri dabiɛm lala. Paɣa ŋɔ di kuli yɛrimi o nina miri kpaya nyin di zuɣu. M miri kpa mani. Yiɣisi zani, chɛmi zaŋ O chɛ kpana maa so. Chɛmiya. O chɛ kpana maa so. O di ku tuhimi n-ku lihiri a ninni. O chɛ ma. Gushee daa bomi o shee tima yaa. Naawuni gaafara. Ka wum fa nti ti. Yɛma, o ni ku tuhi ku lihiri a ninni kaman paɣ ni o ni zaŋ a niŋ bee? Muna, ka laa yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yɛlimaŋli n-nyɛ li. Wula ka di kana? Man zonim maa zaa ku bo ma Naawuni man nyɛla so n-nyɛ. Hali m be jina gba ku ʒimi ni n yi maa yɛli ni o mini doo bia Naawuni man nyɛla so n-nyɛ. So ka man ku ʒiya ya man ni ku yɛn ni nyini o naɣila nyini. Yɛlimaŋli ka a yɛli maa, di ka yɛtɔɣa shɛli. A nya m ma ŋun kpa m ma ka o ŋubira, ŋun bi kpa o, o ku ŋub o. A wumya ŋɔ? To a yɛn ma ni o kana ti yɛli m bɔra m ma, a di ku zaɣisi n di yɛn kulimi nti yɛli m ma ka o kana nti ŋub a ba ka kpahi ma tam. A di ka zuɣusuŋ ka o kpuɣi a pahi. Amaa n ku kana ti lahi ka a be yɛtɔɣa shɛli ka yɛn ni a wumya maa, a ba yiya, a ma yiya, nyin gba maŋmaŋ yiya. Amaa ŋun lan yɛli yɛtɔɣa shɛli zaŋ kpa m polo. A ni yɛli m ma, m ma beni. A wumya bo? N chɛ ka a suhu zuɣira. So a je bɛ yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, chɛli binshɛɣu kam zaa sa ka lihiri ma. A wumya bo? Binshɛɣu shɛli ku tooi toog a, a ba mi naa maa, binshɛɣu shɛli ku tooi toog a. A wumya bo? Oo, dama ti zaŋ yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti a m-bala maa, di lan chɛ ka a muɣis a. A wumya bo? Bɔbila ka problem, ti kpi. A wumya bo? A kpɛya m-puhi a ma nima. A wumya bo? Muna muna. Kɔŋ lab duu. Ti ma ka ti ti ŋmaari. To ka ti wuhi ka o baŋ ni Kai bushe na. O yɛliya maa ka bɛ zooi kpiɔŋlana. Domin tiŋ yi waa, tiŋ be di tooni. Ma so yi gari so, so gba garila so. O yɛliya maa ka bɛ zooi Naawuni. O yɛliya maa ka bɛ zooi kpiɔŋlana. Nanu sɔnya o ni zali dabari. Nanu sɔnya ŋɔ o ni zali dabari. Yɛn naa ni kani maa, n na nyɛla pakoli. N di bɔri ni a vuɣi o la ya ŋɔ. To amaa Dagbamba yɛli ni saɣisi doli yi ti paai dikpuni, kpunkpan duhi yɛn to taba. A yɛn vuɣi o ka o zaɣisi chandi ŋuni yaa? Ti mi bɔri ni yɛn ni ti vuhi wula ka Ŋun chandi. naa ŋɔ. Dee, a mi yɛn che ka o kpi yaa? Nyin che ka o kpi wuntaŋ ni, yuŋ maa ŋuna, dabiɛm ni beni. Gushina! Gbalana! E to to na e ya. Mbawulana! Man tima gbarigu, Dagbaŋ gbarigu, m-boli niŋ ŋuro! Po, mani niŋ ŋuro! Po fa. Yizira, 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 yizira ka ti so! Yizira, yizira! Yizira! Shena. Chemiya. Dai yizira ka ti so! Yizima gushina. Kan ka na kan tuula. Yizima, yizima. N na pɔmbili maa. Bun bo alali ka a niŋ shɛm. Gushie. Yizira! Yisim ti chaŋ. N na ni tuuma, n na pɔmbili. Chama, chama, a ni kpi, a ni kpi. Di niŋla Chama, yum. chama ka ti chaŋ. Na, nyin muhi ti, nyama, tɔma o bi diɛmdi bi. Salima dabiɛm beni ŋɔ. Naawuni zuɣu. Wai! Eh, man deeya mini o baa shaitan. Nyam bɛ ni kpi kpiri shɛli ŋɔ ka nambɔɣu hali. Hmm. Paɣa maa, na, eh, na niŋ sonya maa. Bɛ zaŋ o kana m baa sani. Naa zuɣu ka o bi zo m baa suhi. Ka yi ni, yi ni ŋun ŋubili o ya po o ya na niŋ po ka ku nya ya ŋɔ maa. Wai! Ka daa lahi paɣa m-bala ka Muna chani doli o bia maa. Naa zuɣu lahi paɣa m-bala. Wai! Ka jina n-daa laɣiri Muna. Ŋɔ sonya maa bia n-kpalim laɣiri o. Ai, o yɛn dila wahala. Dama o kuli ti dɔɣi bihi, o mini o bihi yɛn di wahala. Ti kuli ti siɣi kuli maa, kai! Ka so ku kan di yɛn di luɣ shɛli. Di tom ni daliya. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bai na niŋ son ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bai na niŋ son ya yi ti zo o poya ni shio na ti balibu. Mana ni paɣa bɛ duu sani ŋɔ yɛn dee yɛn pɔhi yaa. A ba Gushɛina, a ba m-ba kpana lana. Niriba baŋ ni dimbɔŋɔ zuɣu ka yi chaŋ ka yi di wahala n-kana n ya nti kpuɣi ma. Ka ka n ti di wahala n kana ka ti nyɛ ŋɔ maa zuɣu. Eh, ŋuni ŋuni n bala. Na ku kana ni bɔbɔbiri shɛli ŋɔ na ku na ku yina kpe. To amaa yi mi binshɛɣu. Aba. Yɛn bola bua ti ma. Eh, aba aba eh. Ka n kuli yiŋa. To. N ti larigi n kpara. To amaa nanim paɣa nanim paɣa. Zuŋɔ n-nyɛ a bahigu, zuŋɔ n-nyɛ a kpaliŋkpaa. M bɔri ni a yi ŋɔ kpɛma nti gbaai kpanjɔɣu m-bɔhi a biɛhigu shee. Ka ya m-bɔŋɔ, ka a kana ti ba nyaɣa m-be ya ŋɔ kpɛma ti gbaai kpanjɔɣu n-yina m-bo tiŋ shɛli a ni yɛn kuli nti beni ka di ya ŋɔ. Di kana din taai ma na bala. Yi di ma vi pam. Kpana lan mini Gushina yi di ma vi pam. Din pe ŋɔ maa zuɣu n naan ku kana kpe. Niŋ ka o niŋ suɣulo, niŋ suɣulo. Nyin dee kuli zaŋla suɣulo. Abba, m ba kpana lana. M ma yaa ka lee ŋɔ ka yi chaŋ ti zaŋ ma. Oi Abba Gushina, a yi dihi yi maŋsi vi. Ka lahi ŋɔ zuɣu ka yi chaŋ ti zaŋ m ma yaa ka lee ŋɔ. N kanna o Gushena yi dihi maŋsi vi ka mani ban garo ni tooi tooi man na ni n sonya. Di ti doli ŋun na sahi bihi ŋ-ŋɔ. Di chaŋ ti zaŋdi o. Yi nya man na ni so nya n yɛliya ni tim n-ka dunia, ka yɛn zaŋda ka o ti tooi tooi ma ŋun ʒiya. Tasala, a saha saha maa, dina n-ti niŋdi nimmoo maa. Ai, dama o ni daa yɛli shɛm pɔntini ŋɔ, man daa bi tɛhi ni nimmohi bala. Binshɛɣu kam bi niŋ ma nandahima, ka bɛ ni kul chaŋ zaŋ ti ma la m-bili so na ka o ti ku wuŋ ma. To Shintɔŋ ŋun mini o dapali ŋɔ kum ŋɔ, ti ni yɛli ni Shintɔŋ dapali zuɣu ni ka lala tɔbu maa pili, ka nambɔbili ŋɔ maa mi. To, ma bi zaŋ o mi na ni o ti yihi o, a mi ti ni kani polo ka nanim paɣa ŋɔ lee yina ka di ti be ti shɛm ŋɔ. A gba ku mi ni bimbila nanim paɣa yɛn bala. O, to, tasalla, din be shɛm maa, man ni paai yiŋa. O, m-busimbuli bɔŋɔ Naawuni. Ka ŋun yɛn fa ti bahi. Maria, a ku nya paɣ so ŋun chani ŋɔ maa, o yɛla yaɣiya. Ŋuni n-nyɛ Nanuu Sonya ŋun yɛn ŋub naa ya ŋɔ zaa maa. Paɣ ŋɔ o futi na ni ku yɛn yiɣisi, a ku nya pɔmpi shɛli nir maa ni ku beni maa. Di zuɣu ya ŋɔ zaa ti ni zɔr o mi. Sokam Ka lala paɣ ŋɔ maa? O yɛla yaɣiya. A'a! Ka daa lala paɣ ŋɔ maa yɛtɔɣa ka bɛ yi kul yɛri shikuru biɛɣu kam luɣili kam ni ɛɛh ti ya Sonya sonim bɛ ŋubirimi bɛ ni bo ti ni bo nima ai! Kaman bɛn kul ye tinim ya ŋuna, tinim bi mi so tali bɛ ni bo ti ni nti shɛli lala tuma m-bala. To ŋun ŋubila o ya na niŋ puugi ka zaŋ kuna tinim ban ya ŋɔ. Oi! To, di ŋuni yaa o chɛ ti na bee wula ka yi? Dama tinim ban ŋɔ biɛɣu ni noo, ti ni saya n-labiya To ma din taɣi ka n daa yɛli ti Yi kuna kul ni maa. je ya ŋɔ ka o mali ya bari Ma kul tinim ma nuu kul ka di zaa ni. saɣim o kaman O zaŋ o o yɛla chaŋ. o bihi ka o kuli ti mali Naawuni zuɣu. Yɛn bɔhimi yɛtɔɣ shɛli, eh? Ka a yɛli ma Naawuni zuɣu. Eh, zom ti mali Naawuni zuɣu. Yɛn bɔhimi Sonya bia, eh? Ni ŋun ma pa Sonya n-ka a lee bɔra? Ŋɔya, Eh. maa mini bia ŋɔ sokam malila o suhu ni gbaai shɛli. Ti sonya bia maa ŋun ka n suhu maa chaŋ ti gbaai a mi a paɣa naawuni. Muna, to ni yɛla yaa yim laawun zo maa yɛtɔɣa ni ka a zaɣisi ka doli o maa, mi naa ku o ni vɔri kuni maa bi yiŋ maa ni maa, o ma maa yɛn zaŋla so ti ma n-diha. A gba ya, to di zuɣu yim o yɛla ni. Man ni di bɔri ka bɛ zaŋ so ti m-diha maa, ni bɔr o maa zuɣu ka o yɛn zaŋ dihi ma maa. So niriba bɔri mi o naan ku zaŋ dihi ma. Bee a bi kɔŋ. A nya binshɛɣu? Di di mi ni lala yɛtɔɣa maa zuɣu ka a boli ma. Man naan ku kana. Di zuɣu miri ka a lan boli ma lala yɛtɔɣa maa zuɣu. So o ni yɛri a maa n ku niŋ li. A ku niŋ a bɛ o. Jina. A ku mali yi ku ku ba. A bi zɔri dabiɛm zaa. Chɛ ka dabiɛm be a zuɣu. Hmm? Yɛtɔɣa ka ti yɛ shɛm. Ka ku mi ni paɣa ŋɔ sokam zaa zɔrimi. A ni yɛn yɛtɔɣa shɛli maa o ni zaŋ li yɛli alambuloo. Di mi kpe alambuloo tibili ni din paagi o ma. O ma ŋuni? O ma ŋuni a gba mi na niŋ sonya. Doobiya, Naawuni zuɣu di chaɣ ti tabiri shiri ka shiri dimli ti ka ti mi lan pirigi tab buɣim. A gba ya? Naawuni zuɣu o ma ni bɔra ŋun nyɛ n-zaba sonya. Naawuni zuɣu ti di yɛn booli mi sonya yɔŋ n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. A gba ya? So pa so, so mi bi lan nyɛ so. Jina. A gba ya? Nyɛvili yiŋga maa ka ti saha ʒiri chani maa. To di zuɣu di chaɣ so vɔrisa. Jina. Zom dabiɛm. Ŋun la nyɛ ŋun paɣa maa paɣa ti ŋɔ tumtumsa. Tumbo ka a lee na ku niŋ bee bo ka a lee ku mali? To yulim paɣa maa ni niŋ niŋ shɛm. Ban gara ban gara bi mooi paɣa maa je. A ʒi o binshɛɣu a ka. A ku tooi baŋ niŋ ka binshɛɣu. Naɣ zuɣu a ku tooi baŋ niŋ ka binshɛɣu. Man yɛla niŋ ka binshɛɣu bee n-nyɛ m-baŋ. Jina a ka binshɛɣu. Doli ti ni chaɣ paɣa maa dahin shɛli ka a yɛn baŋ na mali binshɛɣu. A gba ya, Naɣ zuɣu ni ti gbaag o dahin shɛli a yɛn baŋ na mali binshɛɣu. Noli ka a mali ŋɔ a, noli, noli, a nyɛ siji kurili ŋɔ a, dini yɔhinda, dini yɔhinda ka a chani ti mɔri baŋga. To a nyɛ nanum fonya ni a lan boli o mini o ma ya bi gba kpaŋ bɛ maŋa ka bɛ dan siji kurili ŋɔ a ti tuɣi. Bɛ takahi ni nyɛ shɛli la ka bɛ baŋ li ka chɛ bɛ tam shirikunim pibu. A ni lan dali a ni tooi nyari peeturo n-dari niŋ din ni. Di zuɣu man ni yɛli ŋɔ yaa n nyɛ vilivili kaman man je yɛtɔɣa binshɛɣu shee din damdi man nyɛvili ŋɔ. Ka piri n daa lahi niŋda. Di nyɛla lala yɛtɔɣa maa ka n yɛra nimmoo din wurim ma mina ka chɛ n ku tooi chɛ ka o ti yɛn ŋuba ka zaŋ ba tabili. Tɔri ka taali nyama ya bɛ ti kuma bɛ ti kuma ka ka siɣiri ka yuŋa di nya biɛɣu ban chɛ ma sɔŋ a gba ya a tumi shee ya tali pam wula eh chaŋ kulima kulimiya eh a a a a a a pa so nyɛ nyɛ doo bia shee je nya eh. Baligu m-bala ka m baligu ʒe ya chɛ di di na ti kuli be ninsalinima ŋɔ. Amaa din din gba pahi di yɛn ti biɛhigu maa. Kai baligu ka tam. Yɛltɔɣa maa. M baligu shee ya maa maa maŋa. M baligu shee ti yɛli maa ni paai shɛm maa yaa di ŋɔ noli di kpe yɔ. Dama man ni ni sa tiŋ zo maa shɛm maa ka di ti paai ti shɛm maa. Nyin kpaŋ a maŋa. Ai. Yaa kpaŋ a maŋa. Ee laabiri ta. Guhimiya ma biɛla. La. Guhimiya ma biɛla. Di bɛ n-di saha. La. Di ŋuna a gba mɔŋ ka ti nya. N kanna. Tɔ. Ko guhimiya ma biɛla. Tɔ. Din biɛla ti nya. O gushee naa naanzu a bini o di bɔbi ma kpaligu ka bi tam ma. Ka n yaagu ka n kuli chɛ ni n kuli varigi n shee kpali duɣu maa ka nyin lihiri ma. Naawuni zuɣu kai! Eh, Doobiya, a nyɛ paɣaba Naawuni ni bɔhi paɣaba pam. Paɣa noya bi yɛri yɛlimaŋli. A gbaaya? Naawuni zuɣu pumpɔŋɔ ni yɛn baŋ na paɣa noya bi yɛri yɛlimaŋli m ma muna biɛhigu. Ka o ŋmani ma ʒiri na n-ko n-ko yɛla ka ŋun mi ka m ma maa diri tabili na n-ko yɛla ka o mi bee ka laa. Ka n ti wumli samban ni ŋuma ŋuma samban ni na yiɣi so nyɛma bia maa gba bɔrɔ. A gbaaya? To ma mi ya yaɣi na n-kpe vo shɛli ni Naawuni zuɣu ka so gba kpe laa vali ni. A gbaaya bɛ o? N ya yaɣi la di bi tuui na m ma ŋun ʒiya ŋɔ ka n bɔri ni ka so gba bɔri li. To n bɔri ni n yɛla ka baŋ m mini so n-nyɛ bia maa niriba n-ti yɛn pahi tab dahinshɛli din dini n baŋ ni tabo beni ka dabo be. Jina, a ni zɔri dabiɛm. Oi, mani ʒi o man ku min jɛni n kpɛri n laa paɣa maa yɛla ni. Man jɛni n ku kpɛri o daŋ yɛtɔɣa ni. A mi ka paɣa maa o bɛ pam. A ni yɛri a ni dan yɛri ni a kpɛ voli ni n so ku tooi kpɛri ka binyahari ka binyahari zaa. N ni yɛli ŋɔ maa, yi ni kpɛ voli ni di bi tu ni so gba kpɛ maa. Di bi tu ni n bɔri paɣa ka so gba lahi bɔr o. Lala ka n yɛri maa, n yaai yaɣili. A gba paɣa maa ka binshɛɣu n-nyɛ o, naa zuɣu ka binshɛɣu n-nyɛ o. A gba o ya polo ka o nya binshɛɣu maa. Zɔrinima, ŋuni n-laɣiri bia ŋɔ? Ya ŋuni n-laɣiri bia ŋɔ? Muna, bɛ puuni ŋuni m-bɔra? Masa Naawuni ti suhu ya maa di pahi man daa di chibi n zuɣu laɣi bia ŋɔ n yi kpɛrila no kɔbili ni domin ŋun daa yɛli ma a yi ŋɔ so n-nyɛ maa bia ni bɔro shɛm na zuɣu kam ka yɛn niŋ ka o sɔŋ ma ka ti laɣi bia ŋɔ o ni niŋ. Amaa nyini n-laɣiri o boo? Ŋun bɔro n-laɣi o ti ma. Jina, yɛlimaŋli, m ma fun yɛli din nyɛ shɛm. Nyini ka booni jina maa? Ŋuna. Ka lahi nyini n-wuhiri bia ŋɔ yiko m-biɛri. Ni m ma nyɛla sonya. Masa n zaŋ o kɔbili ni. Kamani. To m bɔri ni yɛl a mi. Ka a baŋ a ni yɛ bia ŋɔ, yim o yɛla ni zuŋɔ zaŋ chaŋ. A wumda? N wumya. Afa, ni nyini n-wuhi o yiko m-biɛri bo? Ŋuna. Masa. A shee je ka a bi ŋuna masa ŋuna. Di bi lahi nya a. Foba, m bɔri ni n yɛl a mi. A yɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ, n yɛn zaŋ a mi zaŋ ti m ma. A wumya bo? Ka bɔ n-dii nya baɣa N yɛn zaŋ a zaŋ ti m ma. Di bi nyama. Masa bɔ n-dii nya baɣa lɔɣu yi. Di bi nyama yi. N bɔrimi ni n bɔhi a bɔrimi ni a nya ni a kuli malibu bee a je ni a nya ni a kuli malibu? Tɔɣi bɔɣa bɔhim ŋɔ. Simbawla a ma m-bɔhi a mi, dama bɛ ni yɛri paɣa ŋɔ maa yɛtɔɣa shɛm ka a zaŋdi a nuu kpɛhiri di ni ŋɔ maa, m ba wulana. Kɔi. Ka ŋɔya ka di a zuɣu. Din ka n lan zɔra. Nyin lee zɔri di bi bɔla pakoli bee bɔɣa ni ku paai ni paai shɛm ŋɔ, ka yɛn ʒiya ka o mali yiŋ o paɣiba ni bihi ŋubiri ŋ-ŋɔ maa. Ka m pirim mi nti kpi zuɣu ka ku yɛli, N yɛn zaŋla m maŋ taɣi yiŋ ŋɔ. N ni zaŋla m maŋ taɣi. Wula ka yɛn niŋ ka daa n chɛl o ka o kul mali paɣiba ni bihi ŋɔ maa n-niŋdi o ni bɔri shɛm? N ŋɔ yaa, man lihirimi. Yi ni daa chaŋ ti zaŋ so na ni gbarigi bibila bee eh, gbarigi bibila ka o ni daa chaŋ bee daa niŋ? O daa bi zaŋ o ma ŋun ni pun ŋubila o ya, o ya ni ni niŋ ba, o pun ŋubila nimaani m-pooi ka kahi kuna ya ŋɔ ka a zaŋdi a nuu kpɛhiri di ni. Cheche maa yaa di feeli n ka dee chɛ ka n ku tilli dee Salima mini buya n-daa ni ban ku tooi jilima m maa bɔrila a ti kana bɛ nyaaŋa. Paɣa niŋ suɣuro yaa. M ba wula n gaafara. Ɛɛ ni bɛ duu maa yaa paya gba zaa bi bɔrila yɛltɔɣa ŋɔ maa pam. To ka yi fo. Gushee. Di bɔŋ ŋuna wurigibu. A chɛ ni sana. Gushee. Ai din kana shɛm ba. A yi kpe ni ni ninvuɣ timsa ŋ-ŋɔ maa, a chɛrimi ka bɛ mi a yɛla. Nyama. Niŋmiya ti gaafara doya ka ti di alizama. N na nyɛ saamba yaa. Chamiya ti yi naai ti ni tuɣi ti daalizama maa. M ba wula, ŋun bɔŋɔ ŋun ni pa ni ŋɔ n-zaŋ o niŋ gaba. Ka n yaba. M ba wulana, n ni kana maa, m be n-chɛ ka a baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Amaa n ni yɛn yɛl a mi, yi tiŋ ŋɔ binshɛɣu din beni. M ba wulana, yi tiŋ ŋɔ di laɣinli ŋmanila baa mini jaŋa dim shɛli din be bɛ sunsuuni la. Ka yi ban be din ni n-yɛrila salo, ka yi dimli ŋmanila kom ni buɣim din yi laɣim taba, ka buɣim dira ka kom kpihiri la. Di zuɣu m ba wulana, m be n-yɛli pam. M bɔri ni yi zaŋ ma chaŋ paɣ kpɛm maa yiŋa, ka n ti chɛ ka o baŋ binshɛɣu din chɛ ka doo beni ka doo beni. M bɔri ni m baŋsi o mi ka o baŋ ni dabba benimi ka doo be. M ba wula maa di wumya. Gushee. Di wum ma chɛ ka n zaŋ baɣil o na. Gushee, a kpɛm ŋɔ o ni tooi chaŋ. O ni chaŋ, di ni baɣil o chichɛri maa na yaa. M ba wula a di niŋ a nia. Nyama, yi diri n saha, yi diri n saha. Gushee, Dagbamba n-yɛli ni ŋun su kuli yuli ni ŋun surigiri li. Niŋ maa nia zaŋ o chaŋ. A kul bi paai gba ka tiri o ŋun ni kpe ka ti bukaata mali. N napɔmbili ŋɔ yum o fa, m ba wulana. N yaannim ni zali. N napɔmbili ŋɔ yum o fa. Niŋ maa nia chamiya ti ma yaa. N napɔmbili ŋɔ yum o fa. Naawuni ni mali napɔŋ. N napɔmbili ŋɔ yum o fa. Naawuni ni sɔŋ ya yaa. Gushie siɣim a yab doo yaa. Zaŋ a maŋ taɣi ya ŋɔ ti. Ŋuni n-ʒiya paɣiri kom maa? Maa nyo yɛba ŋuni bala ŋun tatabo noo n-daa lu a gurupu nuu zuɣu la n-nyɛ biɛfɔŋ ka bɛ deei o maa lu bɛ zuɣu ka bɛ kpiri maa. Ka ŋun bo gba yaa lan kana ya ŋɔ, man ku bi bɔri ni o nya ma. Mali baɣili ka n chɛ. A chɛ Naawuni ni yɛli. Nanim sonya. Nyin ŋuni ka a deei ya ŋɔ beni? Man ni kana maa ka a yi bee ka a kpi? Kai! A na pɔra. A pɔri pam. Ban gara bɛ bi tooi tiri n nini, bɛ ti doli nyɛ ŋun na zaŋ li. A nya ŋuni? Bɛ tim a mi na. A nya ka so zani nyaaŋa. A tandi ka m bi lɛbi katiŋa, a shiri ka bɔhim. Yi na pɔri pam ni yi ti ti nini ninni. Chaŋ ti tiri a yɛn gari bɛn gari a ninni ka di mani. Nanim so nya tinim bambɔŋɔnima, tinim ka ya ŋɔ, ka a deei ya ŋɔ lɛbigi a dini. Di zuɣu man ni kana ŋɔ, ka a yi ya ŋɔ bee ka a kpalim ya ŋɔ, n yɛri maa ka a kpi. A na pɔra ni a ku ma ŋun ʒe man na niŋ so nya, a pa ni a ku ma, a na zaa bihim pam. Mira! Chama. Bɛ bi mɔri ma na niŋ soli na. A yi mɔri ma ni tahi a yaanim tooni. Ka paɣ kpɛm ŋɔ o yɛla bi baŋda. O yɛla di baŋdimi. N di dɔɣisirimi ti nya. Ɛhɛin. Amaa tooi chaŋ ka o kɔɣ o nimbila n-lihi nya ka paai yuŋ yɛli naa gba. Wula! Chama, chama di ka tɔɣisibu, chama. Ai, ai, chama di ka tɔɣ. Chama, chama. Wula! Ha? Ha? Yaba! Ha? Yaba! Yaba, yaba! Wula! Nanu sonya o ni zali dabari Nanu sonya ŋɔ o ni zali dabari Nanu sonya o poya ni o naa ti baligu Nanu sonya o ni zali dabari Nanu sonya o ni zali A tandi ka m bi lib ka tiŋa, a shiri ka bɔhim. Yi na bɔri pam ni yi ti ti nir ninni. Cham ti tiri a yɛn gari bɛn gar a ninni ka di mani. Nanim so nya tinim bɔmbɔnima, tinim ka ya ŋɔ, ka a deei ya ŋɔ lɛbigi a dini. Di zuɣu man ni kana ŋɔ, ka a yi ya ŋɔ bee ka a kpalim ya ŋɔ, n yɛri maa ka a kpi. A na pɔra naa kuma ŋun ʒe man na niŋ so nya. A pa naa kuma, a na zaa bihim pam. Mira! Kai! Chama, n tahi a yaanim tooni kuɣa bee puli gbaaga chama. Bɛ bi mɔri ma na niŋ soli na. A yi mɔri ma ni tahi a yaanim tooni. Ka paɣ kpɛm ŋɔ o yɛla bi baŋda. O yɛla di baŋdimi. N di dɔɣisirimi ti nya. Ɛhɛin. Amaa tooi chaŋ ka o kɔɣ o nimbila n-lihi nya ka paai yuŋ yɛli naa gba. Wula! Chama, chama di ka tɔɣisibu, chama. Ai, ai, chama di ka tɔɣ. Chama, chama, ai. Wula! Ha? Ha? Yaba! Ha? Yaba! M ba wula m-beni? Eh, na. M ba wula n-yɛla ka m bɔhira ya m ba wula m-beni? Ka n tiri yɛtɔɣa ya ya m ba wula ka bɔra m ba wula m ba n zaŋla saɣisigu na ni n zaŋla ti tin ya m ba wula ka di kana ni ti saɣisi ka kara ka o kani ni n yi ni o miri ma na ni n so nya o di tilindi ma. O chaŋ ti zaŋ kpamba ayi na bee o tooi zaŋla dɔɣu n-tim shiyɔɣu ni. Di bi lahi chihi vuhirigu paɣa ni bia kam bi lahi chihi li. Lala man bi paai so. Ni paai so o yɛn wurim o mi. Bɛ di ti yɛli ŋuni m-ba yuli a mali maŋa. O kara yi yɛli n-yo o. O kana yin yɛli yo. Zaŋ saɣisu shɛli na ni nti ti ya m-bala. Ma naa n-deei n suhu. M ba o lana o bi wumdila yɛlimaŋli. Man yɛla ŋɔ buŋkam. Yi ŋɔ kpambali ŋɔ ni niŋdi ŋɔ bee n-yɔhi ma n-kpɛhi yɛla ni. Ka chɛ yi ŋɔ yɛlimaŋli ŋuna alahichi yɛri ŋuna, ka pa ni ŋun kpe a yɛla ni maa bi ŋubir o. Maa mi mini m bia ŋɔ ni ʒiya ŋɔ ti bi kpe a yɛla ni. M ma, Naawuni zuɣu, man bi nya a taali ni nyɛ shɛli ya ŋɔ. Ŋun daa yi kana yi yɛli yo, a mini a bia maa yi kpe n yɛla n ni ŋubi ya. Hali ti ku kpe. Nanuŋ sonya, o poya ni o naa ti balibu. Nanuŋ sonya, o ni zali dabari. Yɛlimaŋli, o shiri n-zali dabari. O ni zali dabari. Nanuŋ sonya ni zali dabari. O ni zali Kɔi, wuni n-tira. A yɛli ma wula ka n daa pun yɛli a ba? Ii, wula ka n daa yɛli a ba? Naɣila ku lan yɛl o m-pahi ma o kani maa, o Oo, daa mali Naawuni. Kɔi, dama kpamba ŋmɛbu ŋahili yaa ni baandɔɣu sɔɣiri n-ka o zuɣu ŋ-wara. A ba ŋun mi pɔi ni o zuɣu ŋɔ, o ku zaŋ li sɔɣi ka di moogi. O yɛliya maa ka bɛ suhi kpiɔŋlana. Ba ŋun o ku niŋ o binshɛɣu kam ŋuni n-kpiri o yɛla ni, dama man yɛl o mi buŋ kam yɛl o ti je. Assalamu alaikum. Zaani. Sallam. Domin o ya ŋɔ yɛtɔɣa maa di gbaaya ma dabiɛm halli ka m bi lan mi ni yɛn niŋ shɛm. Di zuɣu ti yi di sa labi, di di naan so ti zuɣu. Oi! Ka chɛ yuli mi ɛɛ Nanun Sonya maa ni sa yuli bɛ ni sa zaŋ kpɛm maa na ka o niŋ o niŋdi shɛli maa. Di sa ka la zaŋ buɣisi, di sa bi ŋmani ɛɛ o mali paraa gba. O yuli ŋɔ mini o nyaɣinyaɣi maa zaa Naawuni zuɣu ka o luhi o tiŋ gum o. Di sa gbaai ma ni dabiɛm pam. Man sa bi lan tooi zani nimaani gba ban ti tɛhi ni n nya. Ohi! Di zuɣu yaa, ti yi daŋ woli ma di so ka chɛ tinim ban ʒiya ŋɔ ŋuna, o kul yɛn nɔri ti mi piɛɣ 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 n-kul nɔri shɛriti ti tiŋa miri ŋuna tinim ban naam maa. Di zuɣu ti yi labi shikuru di so. Ka chɛ bɔɣa ti mala. Oi! Aa bɔɣa ti mala. Dabiɛm beni. Sɔɣila man sa ku nya o ni kpɛm maa shɛm maa. Naawuni n-sa yuma n-sa yɛn duli mi pɔi ka chɛ n sa pun duli m poli gba. Shia! Dali maa ni, ɛɛm, Salima ni daa kul yɛli kaman kuli ti gbiɣi zaɣim zaɣimli, ka o kul gbubila su karili ŋɔ n-yɛrila karante n-ku kari doya maa. Naawuni daa yuma m biɛɣu n-daa yiɣi ma. Man niŋgbuna zaa daa miila Nyamiya, maa. tiri lan ʒiya ni ɛɛ m baaba mini m ma laɣisi laɣiri maa zaŋ ti ti ka ti chaŋ. Biɛɣu ni nɔɔ, man mali laɣiri ti ni sa ku zaŋ niŋ chaaji n-chaŋ ka di naagi ha. Bee ti cham yuŋ ŋɔ? Ayi, chɛ biɛɣu ni. N kpahiri lɔha, to tani ban ti pun bi chaŋ shikuru ha. Tamaya laɣisiya laɣiri n zaŋ chaŋ Ankara. Mariam wula. Mariam kwe. Ah, anya Mariam. Mariam wula. Mariam. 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 Mama, Mariam. Mariam wula. Mariam. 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 Nanu sonya o ni zali dabari. Nanu sonya ŋɔ o ni zali dabari. Nanu sonya o puya ni o naa ti balibu. Nanu sonya o ni zali dabari. Nanu sonya o ni zali dabari. Mariam! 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 Nanuŋ sonya ni ŋun ŋubimi pooi nanuŋ ni ka ka kuli Dagbaŋ na. Ni o bɔri ni o naai la Dagbaŋ ka gari ŋmampirigu ni nti tum o nam tuma. Ma, yi ŋun ni maa lan ŋubi ba ŋubiri shɛm maa, a ŋubi ba yaɣi. A ku baligi ba. Alabilo, biɛɣu yi neegi kaman bɛ ŋubi ninsala n-kam maŋ ni. To ya ŋɔ nim maa mi bi kala yɛm. Bɛ di mali yɛm n-naan ti ba ŋubi. Biɛɣu neei bɛ ni chaŋ zaŋ kpɛm ŋɔ na, ka biɛɣu neei ka bɛ chaŋ ti zaŋ kpɛm ŋɔ na. To amaa bɛ di chɛ kpamba maa zaŋ na ka di kana ti tim sandaani n-naan chɛ ba ŋubi. To bɛ mi yi ka yɛm Ka bɛ tim sandaani n-ku yɛn zalila ya ŋɔ dabari, ka ni daa zali na niŋ dabari ka ti kana ya ŋɔ, ka gari chaŋ ŋmanpiligu. O na yɛtɔɣa mi, ka a ni daa a shiri yɛn ŋubiri ba ka a ni daa ŋub ti ya na niŋ shɛm ŋɔ, ŋub zalli dabari ka ti paana kpe ŋ-ŋɔ, ka a ti lan lu n-kurum bɛ zuɣu yaha. A bi baligi ba kpe ŋ-ŋɔ, ma yɛla m-bala maa. Din ka n yɛn ni bi kala yɛm, bɛ di mali yɛm n-naan chɛ ba ŋubbu. Dagbaŋ mi ni tiri zuli nyaaŋa ka kpaŋ da gali chani zuɣu yɔbu. Ti ni tooi kɔŋ tɔɣisibu. Di ku tooi niŋ. Baɣa ti tiŋgbani ŋɔ n-shiri ku duɣi ka di ni duɣi duɣiri shɛli ŋɔ maa, ka yi gɔri yɔɣu na nti yɛli ti ni a ni yi shɛli polo maa na kpɛm beni, a chaŋ zuŋɔ na ka o nyɛhi ti nintam, ka chaŋ zuŋɔ dabisi muna ata. Baɣa kom kpɛm ŋɔ maa yi di yɛn ku ti, n ŋɔ di bi ku naai ti. Di ka nyini gba. Adamu, Ti mi fabila ŋɔ wahi ka a di yɛn ni deei. O nini n-nyɛ gba pa fabila la nyɛ. Nyin mi n-nyɛ laa ka yi deei. Ka Man ku niŋ li pumpɔŋɔ, man ku lan yaagi n noli. Di kani. Zo baɣa marhabi. Marhabi. Zo baɣa. A ti ka dimdi a nyimba ni. Na. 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 Ba a dabsi so. Zuŋɔ dabsi muna ata. Bawla soli n waɣa soli n danigi. N yaba soli jɛlinsi. Na. Ti din sabisi. Na. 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 Bawla ni daa yɛra n kpeen so maa ya ŋun ka n zaŋ ni o ti lihi yɛla maa nini ka ti nya. Taali. Taali. Yaba di lahi yɛli ka di wuma. M ma ni kpuɣi napɔŋ ti yɛn chana ya ŋɔ, n nyɛla binshɛɣu kam din be ya ŋɔ. Dinzuɣu din beni nyɛmi n je ni so nyɛvili ti tabili o. Dinzuɣu ka yɛtɔɣ baliŋ nyɛ li. Man ŋuna man je ni ʒim ti tabili so. M bɔri ni zaŋ ba baɣa pahi n zuɣu ka ti chaŋ nimaani, dama man yi tumda n nyurila ʒim. Dinzuɣu din beni, chɛ ka m ba baɣa yiɣisi n-zaŋ ma chaŋ yili maa ni, yi so kuri di kana. Ka n ti gbaag o n-nyu o ʒim ka zaŋ o bahi laa. O ʒim ka m bɔra. O ʒim ka m bɔra ka shɛli. Wula o ni ku yɛli maa yaa, ti mini zo baɣa soli ka o zaŋ o tahi. Gomiya ka siɣiri bi zali, ka bi gbiri o gballi ka n chaŋ. N yi nyu o ʒim maa o ni daŋ puhi. Wɔbigu ŋun nuu be a ni o guhibu ni yaa. Abba. Karim ŋɔ ŋun bila n-nya Naawuni din deei ti pia. Vunvuni, buɣili vunvuni, vunvuni, buɣili vunvuni, vunvuni, buɣili vunvuni. Chima, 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 chima. Nyin wuhimi ka o baŋ ni dabba beni ni ka dabba be. Chima, zuɣu yɛn vuhi vumbuni, voli vumbuni, vumbuni, voli vumbuni. Chima, chima, chima. Wula shɛli. Ŋun bala. Ŋun bala yɛ ŋuna. A nyɛ paɣa ŋɔ maa. N mila paɣa ŋɔ, n ku nyɛla zaɣ bilifu ŋ-ŋɔ ka m ba zaŋ ma chaŋ na nuu polo paɣa ŋɔ sani. Ʒiɛra n-nyɛ o tum ma tuun shɛli, m mi yɛn yɛli o ni daa tum ti tuun shɛli. A daa ti ku zaŋ ma na, m ma di ŋɔ a ku ku ma m-ŋɔ maa ka m bi kpi ŋɔ maa. Ma zom Naawuni, m pɔri na m bi mi ya mi dini n-chaɣ n kana ŋɔ maa. Ma zom Naawuni, m bi mi ya mi nyini ti kuri ma ŋɔ maa ka ŋuna. Ti kuri ma ŋɔ maa. Ka n zuɣu nyini ti kana ni zugaŋ sabigaŋ ka yɛn daa chani ni o kuhi. Ka yi gu shee na ka a bi nya sa. Nyama, n ni sabila o labbu na. A bi nya sabili maa ni bari shɛm. Sabigi ŋɔ ŋun galisi ŋɔ daŋ bi yaɣi. M ba wula ni ti gbib o gballi. A wɔn yɛli maa. Mama puya yɛli din bila nyɛ. Ɛhɛ, ka To di zaa a ma zuɣu suŋ ka tiri pumpɔŋ Naawuni ti ti nasara. O ni yɛli shɛm maa a bi baŋ mi. Ni ti gbib gballi. Party ka ŋun yɛn fa ti bai na niŋ son ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bai na niŋ son ya yi ti zo o poya ni shoo naa ti balibu di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ Waɣira gara ŋubi tuya ka saa Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ Waɣira gara ŋubi tuya ka saa. Alahichi maa mi nyɛ binshɛŋa bɛ ni niŋdi ya ŋɔ. Di zuɣu man yɛn yɛli ya mi yaa, yi bi chaŋ ti liri paɣ kpɛm maa. Paɣ kpɛm maa o ni gahi naaya zaa. Man ni yɛli ŋɔ yaa, ti ni paɣisigu ŋɔ ti ni na so bɛ ti di yɛli ma, man ŋɔ m ba n-nyɛ ɛɛn tiŋ naa ni kani maa, man ba n-na su ya ŋɔ. Di zuɣu yaa, yi kul bi yiɣisi zani, yi ni ku yɛn doli gahinda. To nyama, ma zaŋ ŋɔ man ka yiŋ ŋɔ, tinim bela puli polo. Man kuna ka bɛ ti ya ni bɛ di zaŋ chaŋ ti zaŋ tima lan sɔŋ ni buɣili bumbuna ni ka bɛ zaŋ o chaŋ paɣ kpɛm maa sani ni yiŋɔ ninkura zaa guui gili yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Woi! Eh, Await, a nyɛ bi shɛli so neeri ŋɔ, eh? Di so n-chaŋ ti nyɛ Bombali o mini kɔbiri. A gba ka ti chaŋ ti nya nti baŋ ti yɛn niŋ paɣa maa shɛm. Naɣila ka yi kuni. Naawuni ka pa ti nyo mi niŋ o dukpulli maa ni, eh? Yi ŋɔ ku maai. O muɣisi ti pam. Nyama, biɛɣu sani ni, ti si bɛn mali ninkura shaawara. Ti sa mali ba shaawara, bɛ sayi ti ni ti di chaŋ. Mari, di zuɣu ka m boli eh, kɔbiri ŋɔ eh, Bombali yuli ŋɔ. N naan yɛli ti chaŋ ti nya m ba wula m-be eh, parala la. Ti sa ka o chaŋ ti nyo so o dukpulli maa ni. Ku niŋ ya lala, dama o muɣisi pam. Wula ka a ku yɛn yaai ya kana nti bɔbiri shɛba? Hamza, ti sa chaŋ. Ti sa chaŋ. Di ŋmɛ saha chaŋ, di simya ka di kpe di sa soli ka ku. Ka paai ti zaha bin dabisi ti naai ti zaha. Bin dabisi? Man suhu bi ne bɛ yɛri paɣa maa yɛtɔɣa shɛm maa di kpɛm pam ka a chani kpɛri dinni maa a ni sa zaŋ bumbuni na maa vi bɔ ka yi sa bi di yi sa di vi pam. A nyaŋ kana ti yɛri ma yɛtɔɣa shɛli maa paɣa tali ka a yɛri ma a nyɛ so nya maa ma ni ku ʒɛya ti ni yihi o ya ŋɔ ti ni yihi o ya ŋɔ so nya ŋɔ man nyɛ vuli di ka o nuu ni a gbaaya kam ka ti yɛn niŋ yihi o ya ŋɔ ti ni yihi o ya ŋɔ n bɔri ni ti nyɛla o ya ŋɔ yibu ka ti labi kura maa ti bi nyɛ o ya ŋɔ yibu ti pala ban yɛn labi kura maa pumpɔŋɔ A gbaaya di zuɣu kam ka man yɛn niŋ ka ti tuhi so nɛma ka o yi ya ŋɔ ni niŋ li ka ti naan labi kura maa. Din beni m-baya. Di kpɛm tuma tuma. A nya ma ni ʒiya ŋɔ nyɛvili di ka so ya nuu ni. Di zuɣu chaɣ a suhu doya. A wumya bee o? Chama, cham tuma tuma. Oi! Shi ka ti yihi o ya ŋɔ. Yihi o ŋɔ ka ku nya kom. Yihimi a nini ka chɛ yidana maa o. Yihimi a nini ka chɛ o. O nyini n-lee yuri saɣim. Ka bɔri ni a fo man yi daa n-kpɛhi yɛla ni bɛ. Kuna ka yi ku chaŋ luɣili kam ʒi kpɛm shee yili ŋɔ ka yi zaŋ o n-zaŋ kana yi ka yiŋa bee yi ʒi n sonya maa yiŋa nanum paɣa maa yiŋa ni wula zuɣu to m bi lan bɔra yili ŋɔ ko mira a ni ku ʒiya ŋɔ maa dako n-nyɛ a ka paɣa ka bia o ni a niŋla a ku n-yi daa ka n lɛbi pakoli bee. Ai! To a bi mi mi a yidana maa zuɣu kaman zabiri maa ka ŋun yɛ tiŋ ŋɔ wulana ka mi diri n-gu shee ni a yili. Yi ŋɔ naa maa nuu ni yi ka a yidan paya. To n nyama, di yi nyɛla tim bɛ ni ku chani zaŋdi kpamba maa na ka bɛ ti niŋdi ka kpira kaman ku ʒe ŋɔ maa. To, to m pola n Duuma Naawuni ka bi labisigi, m po ti yi ŋɔ tiŋgbana ŋɔ ka bi labisi. N suhu yi ti yiɣisi dindahin shɛli ka n kpɛhi so n nyama a nuu ni. To dinda ka o yɛn baŋ Naawuni yu ka suui ka kpe bee lɛbili kani, kulagaa kani. Marafa ka n di yɛn cham ka a ŋme ma, ka a nya ni di yɛn wuhi alaama shɛli, ka ninvuɣ tɔɣifu n-nyɛ ma o, a yidan zuɣu kaman zabiri maa. Oi! Hee! Cha! Ban ʒi bi bɔhi. Ban ʒi bi bi bɔhi. N paɣa. Niŋ a nya sɔŋmi tiligi maa ka kana ka n wahi. Ni yɛli shɛm maa yaa, damdibu ni ŋmani yɛbu maa. A mi paɣa ŋuna a bɔra nyin dim tum binshɛɣu kam. Paɣa ŋun dee niŋ a dindeega ka yi ni dɔɣiri ti. Di kɔtomsi n-nyɛ kamani ŋun kam diri kpaligu. O ku tooi n yɛli yɛtɔɣ shɛli eh domi paɣa n tamdi kpaligu. A shiri wo n-zaŋ bini o ŋmɛ ma maa lan jɛhila n dim bi yihi ma ŋɔ. Ka di dii naai. N gba na ŋɔrimi n gba yɛn dɔɣimi. Di zuɣu niŋ maa nia zaŋ ti n ya paɣa ka o zaŋ sɔŋ ha eh A yi dan zuɣu kaman zabiri maa eh Tim ŋuna m mali laa maa ka ni tiliga. Tiligi ŋɔ di ŋuna naa zuɣu a kpɛri maa n ku n yɛli. To nyɛ ka n dii ku ka di naagi. Ka ninkura ŋɔ zaŋ tima ni mona ka ti ku bɛ zaa. Bubili mi n-nyɛ yaa ti ni ku kana ŋɔ ŋuna. Tɛn kuami, tɛn kuami. Tɛn kuami. Chɛ ka ti kuwa. Tɛn kuami ŋɔ. Ŋuna yɛ yi kpɛma. Mani nyɛli maa, mani nyɛ ni ŋmɛm maa. Mi yaa noo ni nyɛli. A noo ni nyɛli. Ni nyɛli. Eh, mani. Nyini. Eh, mani nyɛli maa. O shiri n-zali dabari, o zali dabari. Nanuŋ sonya ni zali dabari, o zali dabari. Nanuŋ sonya ni ŋun ŋubimi pooi nanuŋ ni ka ka a kuli Dagbaŋ na. Ni o bɔri ni o naai la Dagbaŋ ka gari ŋmampirigu ni nti tum o nam tuma. Kari daa neema yi bi yɛn ni dabba nyɛ ya, bɛ zaŋ bɛn gari ya na bɛ bi tooi tooi ma. Man naa na niŋ ka labina Dagbaŋ ni nti ta bɛla nabaya ni naai zaa balibu ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. laasabu. Ba Busheena, ya kara a nyini paɣa ya ŋɔ kpambi maa ni ka yi chaŋ ti zaŋ kpam na ni bɛ ti yihi ma bia ŋɔ boo? Din chihira, din chihira, bibili ʒiɛla ka nyin so zaŋ o na. Sansa bɛ ye nyɛla din nɔri tandi. Man dee suhimi a yɛn yo n ku ko ni ku be n yiŋa n yɛla bi mala nambɔɣu. Man di yɛn yɛn na kana ti paagi n dee zaŋ a na ti dee m baligiri n kɔɣa biɛla biɛla ka a ti a ti taai kana shɛm ŋɔ maa. To a nyami man mali ti shɛli ŋɔ maa? Man daa dila lala ti man ŋubi n yidana. To di zuɣu a yi kana ti kuli ma, n ni ŋub a. Ka a di dan ku chɛ ba ka m be yɛlibu ka bɛ ku ma, taali n-di nyɛ li. A naŋgbani n-chɛ ka n yɛn ŋub a. N ni ku yɛri a nuu maa sɔŋ li tiŋa, Naawuni zuɣu a ku yɛn ku ma m-maa. Man ku saɣi tu a, a ni ku be yiŋɔ n na mi n-tu a. A ni yɛm ni kpe a kpɛri shɛli la maa ni kuni ŋɔ ni labina, amaa a yɛn timla bia na yi ti lan labina a yili ŋɔ, a ni baŋ ni dabba bemi ka dabba be. Nansuu, chɛliba ka m baɣa kpɛya. Wula tɔŋ n bala a lee bɔhi ni wula tɔŋ n bala soma ti sandi Man sa kuli n sa kɔŋa gbi nani sonya nani sonya wula o sandara yuŋa a gba sa yula ti sa chaŋ ka o ti niŋ shihira shɛŋa maa Yɛmɔ ŋun ŋuna ma ni sa kuli shasa nyɛ sun yi To ŋɔ ya yi zaa pahi Ma gbuni sa bi ŋari yi zaa pahi sɔŋ a waati a yi yɛrila maa di ŋmani dabiɛm ti zaa tini mi n-nyɛ ti nachimba tini ku ti zabiti maa a nyɛ li A nyɛ o nyɛ nyɛ maa ya. Man nyɛri nyɛm ya ma dina yɛn ti na nyɛ taba yi ti kpaŋ ti maŋ mini doo ni chaŋ ma ni yɛn ti na laɣim ya so ka ti baŋ ti nyɛ neen shɛli duu ŋɔ dabisi ŋɔ dabisi ŋɔ ka ti chaŋ ti noo su duu maa puuni. Bɔ. Ai dini ni ka o yi yiɣi ka o di yiɣi o naan ku lan kpalim duu di saha tiri mi di tiligi mi. Bɔ. A nya yɛtɔɣ shɛli maa din ku buɣisi ka a yɛli ŋɔ maa. A nya paɣa kpɛm maa yaa o malila nɛli ti ku tilinda ka o yɛn sɔɣi tiŋa. Kaman ti yɛn chaŋ ti yɛn sɔɣimi chaŋ. Yo, a wum a wum ni o malila nɛli ti ku chaŋ yaa buchi shee ka ti yɛn ti ti mi ku bukaata o yɛn nɛm ti mi. Maa mini zuŋɔ yɛmma ŋun ŋuna paɣa maa yɛmma ŋun maa zoro pam niŋmi a white yɛmma n kama yɛra paɣa maa maa zoro pam. To ti yɛn chaŋ ka ti wali o ku tooi nya ti zaa laa o ni nya shɛba o ku nya shɛba bee wula ka a nya li? N yɛlimaŋli nyɛli a yɛn yuŋ ŋɔ yaa di ŋmaai ma n nyaŋ nimaani ni o yiŋ maa mahi a ŋuna wai. A ni yɛn yɛtɔɣ shɛli maa, yɛma ŋɔ paɣa maa yɛma ŋɔ maa zoro pam. Niŋmi a white yɛma n kama yɛra paɣa maa maa zoro pam. Man ka binshɛɣu ŋɔ ŋuna paɣa maa o ni mali ti paai paari shɛli maa kpamba ala ka chaŋ na yiŋ o ku nyaŋ ba. Yuŋ ŋɔ ŋuna ni nyaŋ nimaani. Bob. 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 Mami o. Bob. Mami o. Bob. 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 Kɔbiri. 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 Yɛlimaŋli o shiri n-zali dabari. O zali dabari. Nanuŋ so n-yɛn ni zali dabari. O zali dabari. Nanuŋ sonya ni ŋun ŋubimi pooi Nanuŋ ni ka ka kuli Dagbaŋ na. Ni o bɔri ni o naai la Dagbaŋ ka gari ŋmampirigu ni nti tum o nam tuma. O yɛliya maa ka bɛ zuhi Naawuni. M palila a nya yɛla maa ni chani shɛm maa yi bi tima yiŋa ni di vi. M mi ni so yɛn tima maa, n so yɛn tima mi ka a chaŋ ti bo jaŋgbuni nɛŋ n-yihi o nini m-bo gbuɣinu nɛŋ n-yihi o lana m-bo zimbili mahili n-zaŋ o zaɣ nɛŋ bahi. Tɔ! Mari ŋuna a suli yɛn daŋ ma m neebu ka n soyisi bo loori. A bɛn kpe loori yɛn zaŋ a mi tam toli ŋɔ zuɣu. N ni daa zaŋ bukaata shɛli ti a la, ka a zaŋ li chaŋ. Oo, daŋ yiŋa, daŋ yiŋa, daŋ yiŋa, yiŋa, daŋ yiŋa. Gushiena. Naam. Ti yi daa ni kani ŋɔ maa, tiŋ ŋɔ maa kpalila ti tiŋa. Yɛlimaŋli. Di yi saɣim tinima, di yi mali tinima, bɛ bi yɛn kum so talo m-pahila mani Gushiena pali. M mi wumla kpɛm damli. To. Kpana la mi dee je goli maa polo. Ti mi ku tooi ʒiya guhir o ni niri n-nandi a nyaaŋa a nandila a tooni. Di zuɣu yaa man gbaai saawara ni ti deei a pahi ka ti deei ti chaŋ ti puhi kpɛm maa. Domi baɣa ŋun ni niŋdi ŋɔ maa o sɔŋ ti mi. Di yi pa ni ti deei ti ti nya naa ka lee nyɛ kparigu n-yuli o gba nyingoli ni, o bi diri kpambali nam. Bawula naa n-deei suhibu n-je vuri. N lala n daan ti tari ma m bi bɔri vuri. M ba wulana, man kɔtomsi ŋmanila salinsaa n ka be din nɔri tandi. Lala yɛtɔɣ shɛli yi ni kpalim gbubi ŋɔ, man nuu lan ka din ni. Man nuu lan ka din ni. Di nyɛla dee Gushee Naa Talima yaa, a bɔra nyin dee ti m ba baɣa n-niŋ yɛda. Chɛ ni maa, zom Naawuni, yihimiya n nuu din ni. Gushee Naa, ka daa di zuɣu a ku chaŋ gɔrim maa. Yaa dee n Gushee Naa Talima yaa, n-zaŋ ti m ba baɣa. Man ni kana kandi shɛli ŋɔ maa, man di kamina ni ti gbaai shaawara yaa. Bee a chɛ ka bia moli ka bɛ laɣim na, ka ti yiŋɔ zaa ninkura ni paɣisara ni nachimba mini di paɣikpamba maa, ka ti chaŋ ti tim sandaa niŋ di paɣikpɛm maa. Man kandi na ni di nyɛ shɛli m-bala. Man ni ʒiya ŋɔ, man nyɛla salinsaa, n ka bia n-nɔri tandi. A, a gba mimi. Gushee ni a ku chaŋ gɔrim maa? M ba wula n ku chaŋ. Naawuni zuɣu ka n yɛn yɛla yaa, ti ni dee bi tim sandaani. Ti ni dee bi tim sandaani. Yi zaa soma mi ya ŋɔ. Paɣa bee bia? Gushee naa di saɣiya. To man ni to zo ka chɛ nya. Gushee naa chɛma. Yili mali yi nyaɣira. Kulimi yaa. Yili mali yi nyaɣira. N ba wula zom Naawuni yaa yihi mi n nuu din ni. Bɛ kaanila doo ni tum tuun shɛli pa doo ni yuui shɛm. M ba baɣa, a tam mi maa. Ka yi daa chaŋ ti zaŋ di sab gaŋ mini zu gaŋ lan na, ka di daa be ti wula? M ba wula, a daa bi jɔri majority dindali? Ti ŋuya daa kpalim sambani maa ni. Gushee-naa. M ba baɣa daa guumi gari ka o paya. Kulima. Ni daa niŋ nimmoo zuɣu, o daa dan ku saɣi ka n gari o zuɣu. Kulima. Baɣa, din paai ti shɛm maa. Shɛm yee. Gushieri saɣaya. Pa nim kurili beni mi ka chɛ nim kurili. Gushee wumya di zuɣu yaa sɔŋ ma ka ti mali baɣa yuli maa. Ti ku tooi chɛ yiŋɔ nima ni ti jɛli paɣa kpɛm maa. Man wulana m paɣiya paɣa kpɛm maa o yi ku ma, yiŋɔnim ni dila wahala ka chɛ di di ʒiɛli n-zaŋ n nyɛvili taɣi ka yiŋɔnim vuhi ka di ku ʒiya ni ni zaŋ m maŋ ti paɣa kpɛm maa. O ni chɛ yiŋɔnim ŋubbu, man wula n naan zaŋ m maŋ ti o. To di zuɣu sa sɔŋ ma ka ti go gɔrim maa yaa. To gushee dihi ma vi. Oi, chɛm ka ti deei. Alhamdulillah. Mɛ ni yɛn ni yɛn tiba la yiŋa bɔ. N yɛbi zu gaba n tiɛha ŋun bi mi tulim shɛli din gɔbi ti man ti yɛn yɛ o ni tiɛhi ti daŋ yiɣisibu yaa n paagi asiba mahali ŋɔ ka a ku lahi ni ti gula ka a mali shili yina pa pɔŋ zaa. Gafariya. Oi, yawa. Gafariya n ba wulana. To, n ba wulana. Ti yim maana. N dapali ŋɔ ka n yɛn zaŋ tin ya ka yi zaŋ o chaŋ. Dana ŋun ka yɛn zaŋ tin ya ka yi zaŋ o kuli yi ya maa ni ka o ti vuki ti gburi biɛɣu maa bee ka o vuki ti biɛɣu maa yi ya. A wula m ba wula? Yɛtɔɣ shɛli ka di ni. Yawa, a bi nyaŋ yɛli ka n ku maagi n ni n-fɔhi ʒiya n-yuuni tiŋgbani ni. Di yɛn suhi a, ti bi ʒiɛmla a tumo maa, tɔ amaa maŋmaŋ yi di ku mali shili ka ti chaŋ. Ti ya maa buɣim, m bi yɛli ni a buɣim ŋɔ, buɣim shɛŋa din pun taai maa gari a buɣim ŋɔ, amaa buɣim gari ŋɔ maa taai ka saa mini kpihim. Ti ni yɛli ni a kana da zo ti kuŋ ŋɔ maa, di pahila kpamba anahi, kpamba ata ka ti pun ʒina. Bahigu kpɛm maa ŋuna, eh, eh, m ba baɣa n-daa chaŋ ti ʒi o na gba. Shee a nya vi shɛli din daa di ti ya maa ni, ka tiŋ maa zaa ti ku yina zɔri yɛm lee ka di nyɛla paɣa ŋun kariti ti, ka di ŋmanila nɔyuna taai. So ku lan tooi kpe o yiŋa ni ti zaŋ kpɛm na ni o ti yihi o, di zuɣu o gba di yila o yibu zaa ka ti baŋ o. Di zuɣu man ti bi zaɣisi ka a ku mali shili amaŋmaŋ ka ti chaŋ. N yaba gaafara, a m ma yan ka leego maa. M ba wula? N yaba. A nya n dapali ŋɔ? Man zu gaba ni yɛn tum tuun shɛli din ka o ni tooi tum. N napɔŋ ka o kpuɣi. M bi nya binshɛɣu kani ka n yɛn yɛli n dapali ŋɔ cham ti niŋ li ka o chaŋ ka kɔŋ kuni na. Man zu gaba ni ku ʒe o ka n yi gbaai sansa n-tim o ni chaŋ ti tum ni puhi tuun shɛli maa ka kari ka binshɛɣu bi niŋ o. M ba wula? Di zuɣu yaa, man ni mi shɛm nyɛla yi zaŋ n dapali ŋɔ n-yi ya ŋɔ m-paai yi ya maa ni. O bi chani nyin wula yiŋa, o mi bi kpɛri yi shɛli, yi ko n-zaŋ o mi chaŋ ni paɣ kpɛm maa yiŋa. Ka o ti darigi n-yih o. Ee, dana, kunyavuli dee wula m-bala, ka m bɔri ni a doli ba chaŋ nti paɣi ni bɛ daboli ti ba. A wumya, man fun yɛla kam din beni duu ka zaŋ a yi maa na. Di zuɣu m ba wula, a ni yɛli kpeen shɛba maa yaa di bannima ti bi booni ba timanima. Batuuta ka bɛ mali maa. Bannima batuuta ka bɛ mali. Tima lan nyɛla ŋun bɔŋɔ, a wum ŋun bɔŋɔ salima ni nɔŋdim kuɣili baa wahi toli toli ŋun doo shee. A wumya? Di zuɣu yi ni dee chamiya ni ku yɛli shɛm maa laa n-tu ni yi doli di zaŋ ya o doli so yiŋa ku chɛ ka yi min o ku chaŋ ni paɣa maa yiŋa. Yawa ti suhu soli. To. Ti ku ʒiya maa ka ti ni bɛ a yiŋa. To. Di bi yiɣisiri ka ti ku yɛn paai ka bɛ yɛn ni ti kpima. Bɛ ʒi m-ba ʒi yaa n-kani chaŋ bia ka tumo labi yiŋa. N chaŋ. Ŋuna ŋuna chandi o chaŋ bia ka tumo labi yiŋa. M bi ʒi m-bi ʒi yaa n-kani. Ŋun bɔŋɔ ŋɔ ŋuna kpukpali moomi je ka alizinnima ka o mooi je ka kpukpali mooi je. Chima dana n-ti yihi takahi ti a ba zu gaba. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari. Nanuŋ sonya o poya ni o naai ti baligu. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari. Nanuŋ sonya o poya ni o naai ti baligu. N zonimba, dabiɛm be yiŋ. Yiŋɔ nachimba maa ni sa liri nanim paɣa maa. Bɛ ni buɣisi o n-sa tum ba tuun shɛli maa, di yi pa ti ka o loya sɔŋ poya n-yi yiŋɔ. Yiŋɔ biɛhigu maa ni be shɛm maa, ooi, di bi viɛla. N-duɣi ba, yi bi wum Dagbaŋ kpamba ni ŋahi bɛ ŋahili maa ni so maa bi zɔri ka chɛri o ba tiŋa. Di zuɣu yaa, ti zaa ku beni. Naa Lubu dirila nyɛvili ŋmaalana. Di zuɣu yaa, ti zaa ku beni ti nya din yɛn bahi ni ti shɛm bee ka lala n-nyɛ li. To, din nyɛ shɛm m-bala. Wuhimi o baɣa. A ba m ba wulana, man kuli ʒila n dundɔŋ ŋɔ ni. Yi ni be tiŋ maa kpɛm maa sani ka n gbaai saawara chaŋ ka zaa. Man ʒila duu ŋɔ ni ka wum li. A ba m ba wulana, bɔ ni ka yi be shɛm maa? A ba ŋahi ba, ka lahi nyin zaɣ bi lɛbilifu ŋɔ ka bɛ zaŋ na ni nti di a nyɔvili. A ba, a na pɔri pam. M ba wula, ŋuni m-be yiŋɔ damdi yiŋɔ bahiri maa, mirina ti zani. Nyin paɣa ŋɔ, a kɔŋko ka bɔri ni a yi ti tam ŋuni, nyin ŋuni? To zuŋɔ ka yɛn gɔhi ka a baŋ di binshɛɣu din du wuntaŋa shee din mahim. N-ŋɔ di bi naai maa. O to yi ti ti muba nyin paɣa. N bi nya li. Nyin ŋuni ka a mɔri maa nyin ŋuni ka a mɔri maa nyin ŋuni nyin gɔhi ka a baŋ. Doya! Doya! Ka mɔri o. Naam o ku tooi lan yiɣisi chɛ ti kpuɣ o. A ŋma ʒiri. Man ka a mɔri. Yɛlimaŋli o shiri n-zali dabari, o zali dabari. Nanuŋ so n-ya ni zali dabari, o zali dabari. Nanuŋ so n-ya ni ŋun ŋubimi pooi nanuŋ ni ka ka kuli Dagbaŋ na. Ni o bɔri ni o naai la Dagbaŋ ka gari ŋmampirigu ni nti tum o nam tuma. O yɛliya maa ka bɛ suhi Naawuni. Yɛn zaŋmi chaŋ ti ku. Chɛmi haliya zuŋɔ chɛŋ hali n kanna. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari. Nanuŋ sonya o puya ni o naa ti baligu. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari. Nanuŋ sonya o puya ni o naa ti baligu. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Yɛlimaŋli o shiri n-zali dabari. O ni zali dabari. Nanuŋ sonya ni zali dabari. O ni zali dabari. Nanuŋ sonya ni ŋun ŋubimi pooi nanuŋ ni ka ka kuli Dagbaŋ na. Ni o bɔri ni o naai la Dagbaŋ ka gari ŋmampirigu ni nti tum o nam tuma. O yɛliya maa ka bɛ suhi Naawuni. O yɛliya maa ka bɛ suhi Kpiɔŋlana. Domin tiŋ yi waɣa, tiŋ be di tooni. Ma so yi gari so, so gba garila so. O yɛliya maa ka bɛ suhi Naawuni. O yɛliya maa ka bɛ suhi Kpiɔŋlana. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari.